Reit, croeso i Owain yn siarad busnes. Heddiw dwi'n siarad gyda Emlyn Jones o Gwe Cambrian Web. Emlyn, chi wedi dweud chydig bach am Gwe Cambrian Web i mi? Ie, sicr. Da ni'n busnes sydd yn dylunio datblygu a creu gwefannau sy'n wedi'i yn Aberystwyth. Di bod mynd 6 mlynedd eleni, ni dathlu mewn blwydd yn mis Mae. Ac da ni'n marchnata ar-lein ac helpu pobl efo gyfrwng cymdeithasol ac unrhyw agwedd o busnes ar-lein, di gwir. Oce, Emlyn, ti wedi cytuno i ateb 3 cwestiwn i mi? Do. Right, beth ydbynoch chi i ddechrau busnes? O'n i wastad wedi gobeithio dechrau busnes yn hun, di gwir. Gychwyn creu busnes disgos pan ni'n 19 dwi'n meddwl, efo ffrind. A wedyn ar ôl bod yn y coleg a cwrdd am harna'r Kerry, oedd hi hefyd eisiau cychwyn busnes ac nath o gychwyn organig fel yna lle ar ni benderfynu, han i fewn i beth ni'n dda yn, sef creu gwefannau, dylunio, oedda ni'n dau'n gweithio dda fi'n gilydd ac eisiau rhoi drwy bach o fenter allan a jyst gweithio ni'n chydig bach mwy. Ac ni ffeindio allan bod ni'n mwynhau o'n enfawr a dyma ni, fy'n hyn. Da iawn. Reit, y cwestiwn nesaf, bysach chi'n neud o eto? Heb os, byswn. Sicr, mae rhedeg busnes gymaint o hwyl, gymaint o sialens, mae'n anodd ar y degau, mae o'n lot o wyl deg eraill, ond mae'r cyfuniad o ddau yn rhoi gwerth bywyd ar ddechrau, mae'n gwthio rwy'n i feddwl am datrys problemau, sut i wthio chi'n an ymlaen a sut i ddatblygu sgiliau, gwbl newydd a sgiliau ar draws o datblygu gwefannau, beth da ni'n neud ddydd i ddydd, hyd at marchnata ar-lein, ond hefyd cyllid, ariannol, a jyst y sialensol gorfod dysgu bob agwedd o busnes yn gyffredinol. Ac bys ni'n sicr yn cychwyn eto rhywdro, os ni'n argymell i unrhyw ifanc sy'n gobeithio cychwyn busnes, jyst mynd amdani, so'n byd i gochi a jyst bwrw ymlaen. Diolch yn fawr iawn. A'r cwestiwn ola, beth yw manteision defnyddio'r Gymraeg yn eich busnes? Wel, i ni, mae'r Gymraeg wedi bod yn darn anatod a creiddiol o'n busnes o'r cychwyn. Pan ni'n cychwyn, oedden ni yn gweld bod yna fwlch yn y farchnad ar gyfer gwefannau Cymraeg a dwyieithog. Felly oedd hwnnw'n un o'r cilfachau oedden ni wedi cychwyn yn busnes yn, sef cynnig y gallu i gael gwefan dwyieithog heb orfod talu dwywaith y pris ar enghraifft. Felly mae'r Gymraeg wedi bod yn hanfodol o ran hynny. Ond yn ogystal, 6 mlynedd lawr y lein, da ni'n gweld bod y Gymraeg yn ffynnu ar-lein. Mae'n lot o gwefannau bychain, micro-leol sydd wedi cychwyn sydd yn... Mae'n wych gweld, digwyr, ac yma'r faes Eisteddfod, da ni heddiw, mae o'n arbennig cael cymaint o bobl drat ni'n trafod y Gymraeg ar-lein a cael gwefannau yn Gymraeg. Ac o ran manteision i'r cwsmeriaid, fyswn ni'n dweud, yn sicr, da ni'n gweld bod lot o cwsmeriaid ni yn falch o allu trafod busnes yn ei mamiaith, yn y iaith maen nhw fwy cyfforddus ynddo, felly maen nhw'n hapus gallu trafod be maen nhw angen drwy defnyddio iaith maen nhw'n gyfarwydd felly. Ond hefyd i cwsmeriaid nhw wedyn ar y pen draw, dwi'n credu bod lot o bobl yn ymfalchio yn gallu prynu nwyddau a gwasanaethau sydd yn clodforio'r Gymraeg ac yn gwthio'r Gymraeg fel rhan o'i busnes. Ni'n sicr yn meddwl bod yna werth enfawr yn gallu defnyddio Gymraeg mewn busnes. Ac un o'r os di'r perchnogion o'r eidred ddim yn gallu siarad Gymraeg yn rhugl, mae jyst yr brwdfrydedd a'r gallu drio a rhoi elfen Gymraeg allan yn hynod bwysig, mae lot o bobl yn gwerthfawrogio. Reit, fi am ofyn i gwestiwn arall i chdi. Oce, ma' ni. Pa gymorth sy'n yna i bobl sydd eisiau defnyddio Cymraeg mewn busnes? Mae yna lot o gymorth allan yna. Ddaru ni ddefnyddio nwyddau neu adnoddau Comisiwn y Gymraeg
Comisiynydd y Gymraeg, ac oedd hi'n ei ddefnyddiol o ran elfennau technegol sut i ddylunio felly. Ond hefyd o ran cyllid ac cymorth busnes, mae mentor y busnes, Busnes Cymru, ond hefyd y banciau yn hynod o bwysig. Mae cael rhywun yn y banciau sydd yn gwybod busnes, yn gwybod yr elfen ariannol, masnachol a'r sut mae rhedeg busnes efo'r banc. Mae'n un hynod o bwysig i chi. Mae'r adnoddau allan yna. Bosib fyswn i'n awgrymu bod y sawl sydd yn cynnig nhw angen hyrwyddo fo chydig bach mwy, ond dwi'n meddwl bod hynny wastad yn mynd i fod yn rhywbeth gall rwy'n roed fel adborth, really. Mae jyst cael yr syniad fod yna gymorth allan yna yn bwysig. A da ni wedi cyrraedd o gwmpas y maes ac wedi gweld lot o gwahanol fudiadau, mentrau iaith Cymru. Maen nhw'n hybu mentorgarwch a felly yn ogystal â adnoddau dysgu Cymraeg a hybu'r Gymraeg yn y gymuned. Ac hefyd y cynulliad o ran Busnes Cymru fel ni'n dweud. Mae yna lwyth allan yna, ond bosib bod yn anodd i rywun sydd ddim yn gyfarwydd i wybod lle i fynd. Sicr sy'n mynd ar Busnes Cymru ar-lein, i fel man cychwyn a siarad efo'i yr person sydd yn gyfrifol am mentor y busnes lleol nhw. Mentor Môn, mentor Gwynedd, dwi'n cofio beth enw'r mae yna lwyth o'n nhw, Antur Teifi er enghraifft, ein i gyd. Diolch yn fawr iawn. Croeso tad.